Iyolah, rusak senso ko. Kunci ndak lo ado di rumah. Awik yo. Si Amel ni kama? Eh, Amel! Oh, Mel! Oi, apo, Da? Kunci-kunci di situ, Da, di bawah meja. Ambiak je lah dek Uda surang. Amel ko lagi mambasuah bareh, ha. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, lah pulang Uda. Manga den, Mel? Dada, dada. Iko ka batanak tu, Da. Ko, ah, senso ko tak apo-apo panyakik, eh. Kunci-kunci Uda ma? Ado di bawah meja, Da. Bawah meja ma? Di situ, Da. Balakang? Iyo. Oh. Lah, caliak lu. Pelah elok senso Uda lu. Iyo. Kalau ndak pandai, Da, bawa ka bengke. Iyo. Ka bengke Da lu, deh. Iyo, Da. Hati-hati yo, Da. Eh, Uda, kama tu, Da? Singgah lalu. Kama Da tu? Eh, Isil. Iko ah, pai maelok-an apo ko senso ko ah, antah lo rusak ah. Kunci-kunci ndak lo ado di rumah lo. Isil sadang manga tu? Iko a, Da, sadang manyapu. Ngopi Uda lu ndak? Bia Isil buekan kopi. Eh, lah iyo bana, Sil. Uda iyo, apo auih raso kini ah. Kok iyo ah, buekan lah. Lai buliah masuak Uda ka rumah? Untuak Uda apo indak? Bia Isil buekan ah. Tunggu santa yo, Da. Lai lamo Uda jadi pangganti laki Isil? Iyo bana, Sil? Iyo, Da. Kalau itu yo ndak pandai Uda manulak, eh. Iyo, terharu Isil, Da. Eh, eh, cubo ka caliak, manga laki, si Ujang laki si Amel tu, situ tu, samo si Isil jando tu paja. Kaduan lah. Eh, pek lah, pek lah, kaduan tu. Ah, capek, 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 capek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuaklah. Eh, Uni Amel lagi manga Uni tu? Iko, lagi ka batanak untuak Da Ujang. Lai buliah kami duduak ni? Ah, duduaklah dulu. Eh, makasih ni ah. Ah, eh, ko, apo kaba ko? Tadi kami mancaliak laki Uni samo si jando Sisil nan gonyek tu ah. Eh, ndak mungkin laki kami model itu doh. Ndak cayo Uni. Ko ado siko caliak dek Uni yo. Ha, ko nyo ha. Ha, caliak dek Uni yo. Astagfirullahalazim. Ha, ndak picayo Uni. Di ma laki ambo sarupo itu tu? Di rumah si Sisil tu ah, paja tu. Iyo kan, eh? Iyo, ih, Amel ko ndak picayo tu, kan lah ado bukti tu. Iyo. Uni ko, jan picayo bana ka laki. Balai, biasonyo ndak ado model tu doh. Tulah Uni tu, gadi-gadi stek ko ndak, Uni di rumah ka di rumah se. Lah bantuak urang gaek se ha. Ayo. Umua baru 30. Ayo, bialah kito turuik nyo ka situ. Ayo malah Uni capek Uni. Wak labrak nyo Uni capek. Iyolah, Uni baolah ladiang nyo. Eh, jan sadis bana Uni. Jo kato-kato salalu. Bialah. Uni potong kaki laki Uni, bia ndak kalua ajo nyo. Si Sisil tu salah Uni, Uni ko baa lah. Jan laki Uni. Iyo, laki Uni bajalan ka bajalan jo nyo. Ndak ajo baa doh Uni. Mantap tu. Kaduonyo, kalau ndak kito kabek ajo nyo beko. Ah, jadi juo. Tolongan yo. Sip mau ni. Ah, oke. Yo, mau bajalan, Mak. Ah, capek lah ni. Bismillah yo. Ayo, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Sini. Eh, Sil, Uda apo? Sabuang aia, ma kamar mandi, Sil? Tu di balakang, Da, cari se lah. Di balakang ado. Ado, Da. Di sini kamar ado lah, Da. Kamar. Di kamar se lah, di. Sakamar awak, men. Kau, kau nampak dek den tadi? Kau minum, kau agiah nyo kopi tu main picek-picekan kau samo inyo. So indak lo gaya kau. Paja ko nampak lo tadi ah. Fitnah ajo dek kau leh. Kau caliak HP ko, ado foto kau samo inyo. Aku tu ko sia dek kau. Ndak awak tu. doh. Itu kalau ndak tahu siapo lai? Ndak awak doh, awak lah jadi duduak se dari tadi situ. Iyo, kau duduak baduo samo inyo tadi. Ado lah kau lai lah, ha? Aduh. Da Ujang, Da Ujang. Jago lu. Ah, Mel. Manga Uda tadi di rumah si jando tu? Ma ado Uda pai ka rumah si Isil, Mel. Uda tadi pai ka bengke, maelokan itu sinso. Caliaklah balakang, ado sinso balakang mah. Iyo, sinsonyo yo ado di balakang, Da. Jan dikicuah jo adiak lai, Da. Lah jaleh dek adiak sadonyo, Da. Ma ado, yo bana. Uda tu sayang ka Isil, Uda ndak amuah yang lain doh. Isil juo kecek Uda lai. Lah jaleh-jalehnyo ambo ko Amel. Eh, Da, ndak gitu doh, Da. Mel. Ah, bunuah bana lah adiak, Da. Ndak, Mel. Eh, ko bacil lah bisa, Uda sayang bunuah bana lah, Da. Mel. Bunuah lah badan den ko, Da. Yo bana, Mel. Iyo, Da. Mel, Mel. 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 Jadi juo den nikah jo Isil ni, si Amel lah mati.